Gwnewch y pethau bychain. O Dewi Sant yn iawn. Oedd e'n gwybod bod lot o bethau bychain yn arwain at wahaniaeth mawr. Bod y pethau bychain yn bwysig. Un pobl, un cymunedau, un byd. Bod nhw'n bwysig heddi ac yn bwysicach fyth ar gyfer y fori. A dyma neges ar ein diwrnod cenedlaethol. Gan Gymru sy'n edrych mas i'r byd, yn barod i wneud pethau da. Cenedl sy'n falch o'i threftadaeth ac yn benderfynol o greu dyfodol sydd hyd yn oed yn well. O'n bro i'r byd. Dydd Gŵyl Dewi Hapus.